habna kiri tong ha o plastic ni chibuk tong bagai hai ni phaina lang bong naga ha chibuk tong bagai masong ana moi chicken sa kamera oi tabuk hikai oro mosla ri dibe kha mosla ramani ya gulo hikai kaham te fry khanai fry khaimani ya gulo hikai oro aluk pai takumura no dui dekha obona bakaham ke kolimi khai fry khainai aboni ya gulo hikai oro chicken bori dekha chicken nok kaham ke mix khaibai kholobui renai kholomani srapcha ni ya gulo hikai khologai naikha ke odek no moni tongkha hikai ang pura video khaimaliya tang hinkero cherai tongo ke cherai betam spend khai tongkha hingke nong kisa view rok bo phunugui rekha tabuk hingke milok bai kakomok songnai hingke obo songbai ka hingkai chinamoi mongke no chung mai charai sinai so tini ni video amsa jaro tini sinai je ani channel subscribe hai hingke please subscribe khai ribadi।